Donald Trumpor hókumotor mazé badda ferecani soler. E maiyafua ibár nam óilde ki Tulsi Gabbard. Ibá ze sular mazé resign der, e sular mazé eggúa konzuri deháiye dé ki, añár zamaittú kissú añçír mazé kensar aiccé, étolla bóliyoré aññí resign didde. Ibá eggúa USor National Intelligence Officeror head maiyafua, zar nam óilde ki Tulsi Gabbard. Kissú riporte hoitó sádde ki, yággua nize baze resign diyé dé no, yágguaré resign dibolla bóliyoré Donald Trumpor hókumote mojbur goijjé dé. E maiyafua ibáre hamor mazé loiyé dé 2025or mazé yá, ze sular mazé Donald Trump hókumotor mazé aiccé, e sular mazé loiyé dé yá. US National Intelligence Officer hísafe loiyé dé yá. Zeén niki USor mazé ze hodún guinda asé, guinda ínor head hísafe yágguaré loiyé dé yá. Yággua hamottú giyé dé yíanor reason dahádde ki, añár zamaiwáttu añçír mazé kensar óiye, étolla bóliyoré aññí dec duniyar késmot nógoriyoré zamair késmot goríbolla bóliyoré zairgói hoiyóre resign letter diyé. Asól istoriye hoitó sádde ki, ibá ze sular mazé US adde Iranor mazé larái óiye, yárfore Iranor mazé ze eggúa larái goijjé USor torfóttu, íbaré illegal hoiyé, tará muang larái hoiyé. Yárfore aró Donald Trumpor hókumotor bodda bodda aif ókkol nelai di félaiye maiyafua ibáye. Zeén niki e kéfor mazé e bosór ódde Donald Trumpor hókumot aiccé lótiyoré US intelligence ze eggúa group asé íbattú 700 million foijjonto thiañ luksán óiye, zeén niki itaráre 700 million foijjonto thiañ hom diya giyé USor hókumotóttu. Tóile ibáye hoitó sádde e thiañín hom diya giyé dé kiyá, US adde Iranor mazé larái óiye étolla bóliyoré añárar thiañ foijjonto hom fori giyói dé. Tóile e hotá iín loiyóre White Houseor mazé Donald Trumpor hókumot loiyóre becá bicí baza óiye. Tóile Iran adde USor laráir kilaf maiyafua ibá. Tói yían loiyóre kissú húfiya riporte hoitó sádde ki, White Houseor mazé becá bicí zettót yággua loiyóre matamati óiye, ibáre resign goríbolla bóliyoré bolazuri goijjé dé. Tói e sular mazé yággua resign óibar cómot mazé zamaittú gaar mazé kissú añçír mazé kensar aiccé hoiyóre resign óiye hoitó sádde. Asól reason, asól torika arekkán hoitó sádde. Kiyá yággua loiyóre matamati óiye dé onoráre foóila hoiyí fán diyán reason asé. Ek lombor reason óilde ki Iran loiyóre larái gorónor zoriya US Intelligence National ze eggúa agency asé, maiyafua ibár ze eggúa agency asé, guindar agency, ibáre fán hom diya giyé larái ónor zoriya. Yárfore Iranor mazé ze eggúa larái gorí diyé US adde Israile, íba bílkul tará muang hoiyé. Yíanor fisé ibálla bóliyoré becá bicí ódde White Houseor mazé Donald Trumpor hókumotor mazé becá bicí bazabazi ókkol óiye. Tói yá bazabazi óite óite hálot dúrot aigiyói dé, ibáttu hamottú resign diyoré aizagói foijjé dé yá. Tóile ar eddákottú ódde dahá zadde Donald Trumpe ferecani yó zahír gorér, maiyafua ibá hamottú neeli aigiyói dé étolla bóliyoré. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.